Hola amigos, continuando con esta clase número 7 de, clase número 7 del curso esencial de Sony Vegas. En esta clase te voy a enseñar la parte esencial de sonidos. Bueno, ya hemos elegido un sonido que es el que tiene el video, que podemos verlo aquí. Ok, esta parte es el espectro del sonido. Aquí veremos toda la parte que tiene que ver con este sonido. Ok, como pueden ver, aquí está la parte de grabación. Al darle pulsar nos dirá dónde se va a redireccionar la grabación del sonido, no más del sonido. En esta parte invertimos la fase de pista, que es como al revés, poner al revés la canción, dependiendo, ¿sí me entiende? Ok, en estos efectos de pista es donde vamos a agregar lo que queremos, entonces le vamos a poner puerto nivel de umbral. Al reproducir tendrá un efecto diferente. Ok, en silencio no se tomará en cuenta el sonido. Y en solo se verá el sonido. O sea, el sonido como tal, pero igual el video. Aquí está la velocidad y es igual la velocidad siempre. Esta parte es como el volumen de cada auricular o cada parlante. Aquí está muy a la derecha, que sería el parlante derecho. Y aquí está a la izquierda. Centrado estarían los dos precisos. Este es el volumen total, aquí está en completo. Aunque es el solo volumen del sonido, puede que el video tenga un sonido, entonces el video también, depende. En esta clase aprendiste sonidos en Sony Vegas. Espero que les guste este video y el curso, que lo sigan tomando hasta el final. Nos vemos en un próximo video donde les enseñaré más cosas sobre Sony Vegas y a la final producir un video desde cero. Nos vemos en un próximo video. Mi nombre es Brian Duarte y espero que les guste. Suscribirse a este canal y irse a nuestra página web de programe.wecindario.com. Nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima.